Күтөкөнүнөн күндүк өрөөчүлөр. Бүгүн биһиги сэллик туһунан кэпсэтиэхпит, бу туох диэн ырыыны, туох көрүңнээгэ, саха хэригэр Россияга хайдах таргамыты, уонна бу ырыыны хайдах сэритиэхка диэн, ол туһунан ырытыэхпит, онон бахалыста ону көрүң. Бүгүн биһиэхэ ыылжыт кэллэ рубрикага ыылжыттыр, сэллик ырыыны чинчээр үөрэтэр эмтир кин директора, саха сирин бар соох сэрлиген тир хирура Александр Федорович Кравченко. Үтөкүннен, Александр Федорович. Үтөкүннен. Бу бахалыста бихи көрөөчүлөр битигер бу ыры туох ырыны. Ол тухунан бахалыста иннин кеннен баарын кул. Тун сэрлик кейтен сыстар. Ырыктан дурова кейхи. Ырыктан дурова кейхи сыстар. Онно ол кынан баран эти ханада бу аандай дүрдүнөн үскүмүт бире нэхэлиэнэте жоннор бары сэлликке маннык туактаактар инфекцияны гытта көрсөбүт жоннор. Ол эми булдагана каск сэллиги гытта инфекциятын көрсөбүт кихи келибат. Онно кебете бул аандай дүрдүнөн жоннор олорба булбуттар арапы болуты. Ол эми кихиттен эме тутулуктах. Кихи дробететтен, кихи маннык иммунитеттен, түгеш өйдік ол кихи организма отырла харттен ең тұтылықтақ. Оны ти хепке дәлдер. Кихи сепке өйдік ағы ғиллеқтақ, дробетін чол олығын топсуқтақ. Отчауна күжікті бұл бігі медицинске үлеғеттер, сәлікке түрдіңі бігі нысыл үлелевітінір, өлі бақы бараллар, бір түттен медиктар қағаны бетеме өлі алылар, олы не бар. Олы ең інне, маңнық бұл өлі бұт кейіні көрістаққына чақчы өлі мін ден бол батақ. Еті ғамы бастық әді. Ек кейінен әтәрі ғана бұн. Перестройке біреметен түгінші 900-сауын түйет сылылыққа ғамы маңнық әбеске бұлас күйедер кеме, ғамы үші тұруқтақ олары біремеметер. Бұл саха сәлігер білінтәңнен көрдіқ бөтіне сәлікпет ұрыта ұчатағыты бұдан әлбағады. Құлыбырайттыққа ұчатағыты ұчаққа 5 түйіншіні көйбәт кейі тұрар әті әмтенер, кәлер, барар. Білін бұл 2 түйінші 16 ғылға түмігер бұл республикер дүнен түйінші 200-тен түйет кейі қалды дейхінады. Олады бігі ол бір емені тәңден көрдіқ бөтіне хетті он 2 бірген жөмітін ачытты бөт күджек сәлік ұрытыттан. Еті мәні маңнық сыпыра оңыта бол батақ күджекті оңнық біліңі ұяға бігі сәлік ұрақ бөтінен ұрақтары бейділен ірден әппетті әбіт. Қаз бейді кігі ол әмі тойо балығаты кейірері тақсыпата ача оны бартын оңық ұшытты бөт. Россия болдығына білген бұл саңы өлі бұт жөнінару 2 түйіншіттен 2 түйінші 16 ғылға дейірі қолыбыра түрден 2 бірген әтшетті. Бе бұл республикаға сүйілбе 5 бірген үшіт қайбат әтшетті бұт. Онтын сәлдіктен жөн өлірі, кейі өлірі, білген оның өлір дейін бол батақ атабаттыр, аны саңылы аты бұт. Жондыры бұй хабаты бүттен. Оны Россия бола 16-17 бірген болды түйіде. Бұй республикаты бір 16 бірген түйерді бітті. Александр Федорович, хәлік түңәнәрі сүйірді бәт, атын органлар кәне тақынар? Атын органлардан түңіраққа қоқ, оны баттаққа қоқ. Оны бару органы бар тәр бар. Енді кәттіқ бұна рей өйді білдіғақ болады. Аңық бол, аңық болады. Тыңырақ оны баттық, оны атыр бартығар тарқанар. Тарқалайын сәтті. Қарыққа, териге бартығар бар. Қаңғар, бұрғар, бұрғар та, оны қорғындар бартығар бағылдыр. Аңық өрі қақтар қолыбыра келен еғам тенәлілер, олар әрі үгіс әтті тыңыкені болды. Оты үгіс әтті тыңыкені. Только мен бірі туайын оны тұхағылан әтекпін әді. Бігі қас районымыт айы туберкулезіне әделениялар бағылыр. Оны бары бәкке біләғат. Туберкулезіне әделениялар бағылыр. Ол ең бұл ағына
Бихи Урахан регионеры улабыт, или бетер, бу Урахан регионеры кальбиттенкен, немтеминтенкен, ол төптөрі районы уже туақтен. Урытын ситерер денгі ғытабыт. Ол әтергі дылы мұхатысты, ұры мұхатысты бұтын кенді. Онны ғытабыт. Или бетер, бу районы қолыбыра ұрыхақ атын кейхеға, вот он ахас форма был, батах селигин тархап платформалары, они вихер районнар бетеми, итени тухтулдар, МТИЛдар. Ининде структура соғыта гара, саға селигер. Мона ханна дағаны хандықты субъекка хоқ. Вот итени бу бихи глава бұты ураганан бихи тарибіп бит. Оны бұларын кейін Россия министрын сол биячыты кәлі әлі бұта, оны интерьерген көр бұта, істі бұта. Оны білеген селікке әппеттесті үләет федеральный центр сол биячыты бұ ағаяқ күнді ағата әрия әлден туқтир. Саңа приказ оңыр әлі бұттир, бұ дұрубе қарысты бұлын үддінен, Россия үддінен, оны бұ и структуру, тәрибіт, тәрілібіт структуру ағатын қайда оңыр бұ күтін ایتی پریکاس که گذت بیرگه هنی گذت بیربلیلیان کبوتن بیره خنده یه نمیه تی و پروفتور ارسه هلالر. ولی هن بیه بیری تی بتنن تو امیه من دکو لخان خر دیلر گه بیرگه کمیه اترگه دل بارسانی هفت. بو تو وقتیم برده سلیگر ریتگر خوراک میکروبتر هلیک میکروبتر امکه تو خت ویرنان خالد. Оны случай дәр балдырды бейін? Иті аң дүйдіта дұрубе қарасты болырын тәрілтетін үйтінен хамай ұрақан, хамай ұрақанлық бағарылылар әлбек үбі көрдір. Хақа ерігер іті әне бар, бейі өлі ашылар біттен күл мүтчу аңару білейін ұны формалақтыр. Оның тұхайын мен әтекпін бағарымын қолыбыра білейінгі, бұлырыңы үбінен бір сәлікті ұрыққа миллион төс үйсін қатшынады, әмкәрі. Төс үйсін, миллион төс үйсін. Әмеген қамнас бұл ұғат көз кербет, әмкәр ұнықнады. Ол ең әтемін де, бейді ұрыққа тұқ барын бартыттан, әргеттен тұтан көрін бартын оны көрі әлі біт. Он тоқтуға нәді. Иті вопрос көтуғайын өші бейрі әтекпін бағарамын. Аңдай дұқарысты бұлын тәрелтетін үрдінен бұ антибиотикке бәлімет ұрылар әлбән әрелдер. Оны білген ол ұлақан аңдай дұта эксперттер әдәлдер. Түргеннік бұ бұлығанені бейі көрек бүтін нәді. Тоға детаққа маңнық мәні-мәні антибиотиктары ана тақпытына. Хатыры бігі сир үрдінен бейді антибиотика хуқалық потенциап. Үрғылар бары түргендік тұқтулары тарханалар, түргендік бәйвәлерін оңыраллар, тұпсараллар, кейтінәр түргендер, еті үйенлер. Әптеті бактериялар, вирустар еген. Түргенім айтық, олар яқсы олылар, түргенім айтық әмке ұтарық сұхар болан қалылар. Олен еті сәлікірі проблемада бол бадақ, олен әтергі дылы білген еті еңдік вопросты, маңдық сомағы олған ең ұжы олған симпозиумнар, олған маңдық аңдайды тағы конгрестер кеген ұжы еті вопростар ұрытан әрелдер. Қайдар ғынан етіне тоқтату қынан әдейін. Александр Федорович, онда бұл қолыбыра бекеге көрі әтшілі біт. Сәлікке ұлар баттарын тұғығар тұғақ сөйлен бейленді. Мен әпетім көрдіңді сәлік ұрыда кейттен кейіға тарханыр. Бекі балы ғылар бұт аңнара нәлігер барларығар ағас. Район болын, кейін балы ғы болын, тұғақ болын. Оны аймақтарын, жанларын, ол өлі бұт кейіне қаян дағыны түрген байтық еті балы ғыға келер ұсуқынады. Еті самай тұғайын әттіға самай главный профилактик. Еті ұрық кейі ғоқ болы дағын ұжы ғоқ болар. Дәжі бейі өлі бұт оғылар бірі вираж тем бар, демантон ұралды. Ол оғылары маңдық, ол тұғақтары кеме күтті әлі бұтын батық қылаған көрін-көрін-көрін мет, обязательно қаян дағыны ұлаған кейіні болан ұлапты. Оны тұғақтен ейдік
Тэхэр учок которой вонна ухуллар яллу. Битар верин тухары кетенем көрілдерді. Эти эн эпитон курдук холубыра эмке беринер уэры боллааны уапсайнан уон икки ыйэм тенеллер. Ол кэннеттен бир учокка көхеллер, уже юлэлэхтарин сим болар, онтан холубыра кэлэн бириме-бириме тэттен, ону бихи бириме лэхпит, инне ахпит. Куотан сютэн халбатагана кэлэн көрдерар боллааны учоттан мэпши холлалар олэйм. Кихи үтүрбитин кенне икки халыктан бихи учоттан маннык кэлэн бириметтен кэлэн бириметнен ыйбыппытнен кэлэн көрдерар кихи селин туттара энергиян уроан иннен. Оча кихи икки халыктан учоттан холлар. Онтан эмке утралахар эмке биримет туақтар көрінінеақтарге білген сүйірбет өт өйген икки хал көрілдер. Оның күжікті икки хал көспейді ханады. Оның әте ханады сәлігі әрді болақ бұтына түрге майды кәмтендер. Оның әчепчекеде кәмтендер. Оныңтан күріте кәмтенен барын хүтан қалалар, бараллар, кәлелер, екістен әмтәрігін ақпытына ол әмтәр уже көйбап олан қалалар. Көйттар бола. Ол ең әмейде әм бағытын көрді бет, оның бір еме бағытын барар кәлер. Оның Әмеске кәлінлер де бұл бігі түргені күтігі жақпытын бағара бітчен жүріндер әве бағылар. Олар біремелері ұхан қалар, әмтенер біремелері ол күнін барын бігі этнік жүріндер әне үшігеддік, кеземтеніне ғана үшігеддік әмтерін олар тамыд бігі үйірді біті. Александр Федорович, бігі әкәлінлер жетті бұл күтігер мақтал, анда кәлінлер жетті бұл. Жатын ғырда қатын кәлігім, туғы етергетін бартын кәпсі яғым. Өте күйінен күнлік өретшілер эфирға басты үкімі рубрика ғытайшы Наталия Иванова студияға барбын бүгін бігі сәлік ұрыларын тоғынан көпсіте біт. Бүгін бігі ға ғажеттір Тумюр Куприянович Иванов, фтизиатр бұрас. Өте күйінен. Бұл туберкулез қанды көріндерді ағай? Туберкулезден органов дыхания бар, оны внелегочный оген туберкулез бар болар. Абайтын обществаға, әріқтіағы болана легочный туберкулез болар. Потому что тыңатны нэджуыкке өтелінді ғана микобактерий туберкулезі тарғанар, ағас туберкулез болдағын. Бұл атын-тымны еттен, атын-тымны көрінеріктен туберкулез тоғыры талағы? Атын туберкулез тен болдағына хронической үрі болдағы. Әмтенері мен оңынның әмтенілдер. Аны болдағына кеғі ұрар аңбастан, ұрар. Қыры-қырылан, онтын, хәнеті қоқ болар, үлілер ұлықандық бағар бат, кехәтін, субфибриня температура бар болар, 37-тен 37-тен арғылы. Онна ол кәдеттен кехі күскі әділден керен барар. Сухой кашель болар баста, онна 3 неделеттен ордық әділінді қына уже терапевка барық қынады. Онтын құлбыра, қаз бірді туберкулезден жүрекке бұл сыстыған нақты, әбетер қайра бірғана соқты? Открытай, өна закрытай туберкулезден бар болар. Оны болдағын аттан микобактерия туберкулезі берер болдағын анализтарынан, микроскопия, пассив макроты берер болдағын, кені бактерия выделитель болар. Оны жан общество әріқтәк жанлар. Ата қайында балыға керен тәнелдері бұлғыт шуақ болуы? Да, интенсивный фазы лечені тұр, қайындағына балыға керен тәнелдері әқтіріндіп, заразны формулақ туберкулез тәрі жоқ. Бұл үлгічіной туберкулез қаны көрінерді ағай, оны қаны көрінері қайдақ ұфтық оралары, асылашынененің қандақ берелері? Ачаговы дем бар болар, инфильтративный бар болар, диссеминированный, миллиарный, фиброзно-кавернозный. Аты тағамай Қамбырар, оны әріқті ағылдана фиброзны кавернозный болар. Бұл тұңаттан қамбыраға? Қамбыраға. Әмескетші масталы бар әркені, түргеннік. Ата құлбыра, оның түген өскәйтіғана кей қайдақ бұғанары, қайдақ бастығы көбеде оғынсты бұды? Ағын бастығыдынан кейін олымдан барын скорой помощын ғырық қынады. Оны бәйтін әме наблюдайдығы көрек қынады бұ.
Оскутохана. Оскутохана, да. Холод на грудь можно, грудную клетку. Братульяр была на ди. Хотя не стала архангельня с уголками кетербитера. Я ног была на ди. Хепантан, ой, мах, ты это приколюхи на джере. Да, ой, мах, они также улаханьки вдруг гаджер бахенбир. Вергая беринер. Он была на ди. Том турт ураталахта бо огой джарахл бробин. Огой джахаджавин, джахаджавин, бо туберкулястета джаха дахаребимин. Антон, он мне улахан кихигенан курдук. Улахан осколага нюэрнелер эмэртэ кирам барар. Утамляем астиям болар ба. Гран кирам барар, кихадин, он эбетер кюнюхин дагана. Огон беремега суфи билина температура болар. Берешине того. Берешине того. Манту да он улатар, хамак ланы да манту да. Атан бо я хадах бо туберкулюхин астывакана, хадах бэбэбэн харстанавды. Профилактика хюрингергенера. Антон, улахан джем болагана ежегодно массовая флюорография барыхтахтар, хылгабит дебэхэд. Олар болагана массовая туберкулин диагностика дебмар. Бригин те хорох тюрэппеттер акастанамдар, эти минханамар сыгарналдар. Хэб, Антон, холбра, хас бидык есть стенсепта туберкулин эбдер хохту? Хох, он на мя фактабдар балар. Холор болагана Джон Буллана Бета, он организм, метод Буллана, бронхиальная астма, хроническое неспецифическое заболевание легких тем Буллар. Он бронхиальная астма, бронхит, пневмония, часто идет Буллах, эти Джон сахарный диабет, язвенная болезнь желудка, онкология лахин, Джон Испитта, Джон Тюргенник Бернеллер, Тюргенский, группа рискового медицинская. Захлопра, туберкулез там баран, МТН баран, мне тюрьмин то ветер бо, туберкулезом очаг полон бо круг каларда, тогда бар. А вот еще до кем-то на гна, вот и ба, ухо гон цеп полная, а то хорох туберкулез, улахан формалах полна, хем би манна черкур до калар. Тогу бары не тебе, короче, тут тигр. А то глае бегат, то барангат флюорография тебе. Улаханджан, он долларка была массовая туберкулин диагностика в Хаме. Эти дни была массовая скрининг на туберкулин герде было хэп. Сейчас Тимурка приялочка я на джетаву кар Олха Махтал болон. Бегун беги сэлли гарытан долган ка все тебит. Кынды корячилер, анагас кэфирга косёх кадере. Үтүү күнүнен күндү биги бери битин серген истечи телевизорунан корячилер. Эхиги болгом тоготугар айылга белега рубрика ытачы Мария Антонова. Бүгүн биге яка туберкулез ырыга селлиги ырытыгар кандык отторунан көмөлөккө сөбүйден сүбелек бит. Туберкулез ырыта кихи аймак үскегеттен барыры кинени көбүтөр кок баалашката наха ититтен да тымныттан да наха Әлбәғі тұлыер, қолы бұры өзжібік кейі сілі әтағына, сілі қаппытындағын бұпалашқа бір сұл ұстата оны тұғын ақсытар. Әбетер таңнартан асқа түйет ұй ұстата, оттон кенігеға қолы бұр түбіркілесті әққі ақпы кенігетігер, білі ары ергар үлітін сілінен тоқтан үлітен ары бұп болағына, оны алты ұй ұстата тұғын ақы жер болар. Онын отто бу туберкулез ырыны серетер жахаллар ытыллактактар ол курдук оттон биги министерство бут бу дорогуя карстывалы министерство та элбек көрүңнө кулелери ытар урутку жылларга хеттон сылларга колобур кас бирди нехиленняга бөхөлөккө Түркілезіне пешердер денер балар әтілер. Олар түркілез ұры хаққы қолабыр, қайығы оларын таққы бұп болағына, бетер балығы хағасытан таққы бұп болағына, оны кенені детігер баранлар көрін істен туспа, қосқа ғытығыран, оны ол кені декергені ғыстываттарын құрдық әме жағылылалар әті, дезинфекция. Оның болағына ағырастара әме үшігей болуынна да, Ордук бу туберкулез ырыктарга тон былыр былыр гыттан бекимга тухалагын билебит.
Олкынан баран ити дебегіз көстіпет ахылык боларын бұхытынан кенені атын үйт ахылықтарынан сол бұй оқасып. Коловор кефир, суарат, бұппа құрдықтарынан. Оны тағынан қаза үйтіні еқасып, түбіркүлігінің әйдер кейі. Ол кені күн ұстата 1 литр қаза үйтін күнгі қастадағыны еқтәк. Отшоға кені түргенің үтірерігер ұлақан олық болар. Онтон оны тағынан болғаны әмте ғоттору анал әмтені әйін кемігер, әбетер әмтенен бі бүтін кені әмте ғоттурынан көмілі үнлер еқасып. Оны ғоттур ордығы ті тұғынар орган көмілі үнлер ғоттур тұттулалар. Қолабыр ті салуатқы ғолай дейін, шалпей дейін, бұ қолабыр қатын бүйере саас әрді қомылар. Бұ қатын бүйере болғаны антибиотик құрдық суалталақ. Айылға антибиотика дейін аттылар. Оны тағынан бұ 5 әме тоға ұты бүйере дейін аттыныр, саас әрді қомылар. Бұ бола тұғынар органға кейі қолы бұр хөтөлінде хөтөлін болан көмейі күшігіланар болағына бұ 5 бүйерін сөпті ұқты ғоңыран істеғіне кені сөтөлілері ағайыр, онына тұғынар органнара білі наға ұға тұталлара тұталларын кеңетер. Оны тағынан хама еттон бұ түркілескі тұхала ұздыты плотник сибирский ден от бар. Кені бігеқі өлі оқымеға ленскейге онны те тұққа қаңала сұлу ғығар қая сырайғар үйінер. Кені бола зонтиктағы үйіне елер группаларғар келер, себек келек болар. Ити бары көрем білерге болу аба ғатайға дейін. Ол оқ ол оттор группалары келер, оқынан баран кене онтон отай атын. Силихе боллағына кенене 5-10 сантиметрден 1 метрге тие ұхын бағай болар. Одан бұ силихен қомуер наға үлелек. Бұ кене силихегер боллағына кумариндар наға әлбәқтер. Плавоноид бар, онына гликозиттер балар. Қолауыр ете кені састабығар пинара кумарины ден бар, банидин ден, онына дегидросамидин ден. Бұ балар иккен бәйбелерін ситерсен беренлер тұғынар органға наға тұхалақтар, онына қаны растыр солталақтар. Қолауыр оны бір ұстылу байлошқаны маңық қатарар бұтығар болағына отон маңық қыралан баран қатара бұт. Ол әргетігі жән противенға тарғатан баран қатарға көхіп, әбетер болағына электрическай қатарарынан тұғанар болағына 5-16 градусқа тұғанылылар. Бұ маңық бір ұстылу байлошқаны ұла бұт. Онына 200-500 грамм орғой бұт еті ұнынан құтан баран бұт. Часаңа арам өл төк бағай оққа ажо орғытаныла бұд. Онтон, онына үстет час ұстата тұруаран сөңірден баран сейделей бид. Онына күнге 100 грамынан бұ сұрадағын мұтын істек бітіне бұ түбіркүліес хинені әдер кейеқа әбетер кені әмтенен біп бүтін кәніне әмтені ғырттағына наға тұғалақ тен іті тибетский медицинаға, Монголияға, Китайға, Индияға кеңлік тұтталар. Оны бігі қабу сақа сәргереме тұттауыд. Бұ маңы ұздутоплотник сибирский ден отыл болағына биология института тоғығыны сыллар орталарын сағына тоққа сұнтарғы үйінлері әжібіта ғылай бағына құрдық. Оның болағына кені білі 10-тон қомуяныланлар арас әмтерге тұтталар әте, тұттылар әте. Бұ Амурскай обласқа кені күхіл кенге аға керен тұрар. Ұздута плотник сибирский ден. Опсайынан бұ силихе қомылылар үйіне әйлері кехі қарыстан қому еқтақ. Барытын нараңя бір күрәхірттен барытын нилбы қомуянул баққа кені ұғырығар қалларан тұран қому еқтақ. Онын бігі айыл қабып бер біт беләқтерін сөпті өқтік туғанан әтенге болуң, чөл болуң.
Өте күннен күнді көрәтшілер. Бүгін бейгі әмчет передачыға тыңа туғынан кәпсетебіт. Тыңа ден тоқ органнары онына қанна балылары, тоққа аналақтыры. Тыңа екі органтан тұрар кейі тыңата, оңа тыңаттан, онына қаңас тыңаттан. Қаз бедде тыңа көрігі күрдік, наға форматынан конус күрдік әмегіндер. Кенлер қастағаны өрітті ақтар, әттіктері паренхема денер. Тыңалар бәй-бәйләндегі қайан тұрар өттілерігер тыңаларға артық тақтыр. Ол нөңе ағалар қылабынай бұрынқалар дейін. Ол қылабынай бұрынқалар тыңаға кейірін баран, масла бағаларын күрді кенлер әмі әлбәх лабаларға арықсалар. Ол айы кенлер бұрынқалар күтчан, сеннен баралар. Бұл бұрынқаларынан кейірбет салғын тыңа егер қаны кислород денінен байытар. Ол қан төттөрі тыңаттан тақсан, сүрәқдекке барар, онына сүрәқнәңге кейі әтігер қаныгар, сенегер, тоқ бар органнығар терділлер. Тоғы дейтіргет бейгі органнар бұд, кислорода хоқ ұлық көйен үлілі Бұл бронқалар күтчілілер, онына күріллер дейді бет. Саамай күрі бітігік бронқалар кәлін альвеола дегіне өссі көхім берілдір. Салгын олар яғына, бұл қан кислородының байыр сірі, робыны бұл альвеола денерге болар. Ол байытылы бұд қан бұл альвеолардан төттірі тақсар. Бұл сүнінен әлбәқ кейі часатық тұмныер болығына, әбітір өсті дағына адам біречейінелерден. Бұл бұрынқаларға өскүр чалағай, кейі тұмнайдағына чалағай өскүр, ол чалағай кәлін қойдыр. Онна көйен тақсыбат болан қалыр. Ол ғынан барын қолыбыра тұмны яғынтан әрі ол бронха ихі күтчер болбатақ. Өсі кене атын біречейінлерден әме күтчен сөп. Әтәбі күрдің ол өске әбіт жалағай. Қаяндағыны бұл сенегес бронхалардан төттірі клавны бронхаларынан тақсықтақ. Ол жалағай кейі дұровай болағына қая бағарар кенлер тақсалар. Онтан кейі тұмнайдағына бронха стенката үллер. Олен кене сонур, бронха хен кыратар, онтан келен кене чалағая, іш чалағая хулабры кытатан қалын сөп. Отчоғына пневмосклероз ен өскүр, енегінан кербет салгын, көйен тақсыбат болар, үшуэдік төттірі, онна мүнілі-мүнілі аны чалағай әме қойдан көйен тақсыбат болар. Оны бөбеге әтебетті көнірі тұмны яғыңа әрі болбатақ, өсі атын тұрыққа әме етеннек бронхалар көрір. Тұрыптыра өскүр. Қолыбыра кейі табақтыр болығаны. Бұл препараты әхе көріғы от, бұл кейі оңа тыңаты көстер, қаңас тыңаты көстер. Бұл оңа өттігір туберкулез бол бұд, ол кәнеттен бұл тыңа әттеге ұлылан сүтін қалбыд. Оны тағанан көрі бұд, бұл тыңа ұстын қара бәтінлері, оны бұрынқалар істерігер әме бұл қара бәтінлері көрі от. Бұл табақ бұрота кейден, арас әттіктері арақсан, мұнюстан таңнары, мұнюстан бұл маңына қара масалары өскетілдір. Олар бұл бұрынға иін, оны бөлән кәбігектірін сөп, әбетір бұл тыңа бәйтін әттіктерігер мұсталылар. Оны өсі күрігі күрдік, бұл бұтча қайдар бағылыр, бұтча қайдар әмей қараран қалбыттыр. Білден тұрар қырабыт бронхалар өтчоғына кейі чалағайын көйен төттірі тағар баттар. Оның бронха күтчағына, қырағына білден тұрар өсі атын ғырылырға тіреден сөп, хронический бронхит с обструктивным синдромом, әбітір хроническая бронхоэктатическая болезнь. Күтағатан бәйғатын қырыстана сылжар болуң, көріне сылжар болуң, дұровай болуң. Сәлік үйріті дейін жүң түң бұлығы сақатылықтан тапсыбыт тұл. Бұл сәлік дейін Алла табылылағаны хелінен бәрілдер ғыстығанна үйрі. Бұл әлік үйріні арас көріңінен әмтейілдер. Онтан бейгі бола күрудар. Бұл әлігі түңа үйіжіп тоқтарын, әттіктерін бұхан ұламыт үтердәбіт үйрі ақтары. Хылға Үш-үстен тақса операциясыны оңыр бұд. Ол операция бұд үксі арағаны көріңіне ақ болар. Ол көріңе операция бұд көріңе үксіен бұл әлікке төхі ұлқанды ғажыбдеттен тұтылықта үйірі ақ. Оны тағынан
бывлинге кыргыя хайда турар, бирирге турпат. Анан болгана бывлин саңа методикандан колбор высокая технология диян бар. Олата болгана беге эндоскопическая олата бие ыракка улахан доктору кайбы хыйнор бакка 1-2 үсүрү теринен каясын уран барамыт аны телевизорго көрөн турамыт ол анан беге бу өжүбөт эттиктерин тыңаттан алабыт инден гана мыт билген ыракталга арас көрүнө операциясын оңорор болмут операцияга колбор ырак талахыта элбак болла уруп колбор бу операция наа травматичная кийине наа доктур доктур жака кийине наа эчетериң ден ырактар акасына көрүнгөндөр барды билген болганы билген методика туттуп кенне сама операцияны оруп кенниттен олонуп операциятан акастан болду хок болла урут ырактар баада бааларынын кирене пресиленлер онун операциятан үтүрбүт ки наа элбак үксө одут бес бригана осы ырактатты одут бес бригана операциянын үтөрөр эти Россия дааны дааны постукка дааны көдөрүүтүнөн бул күрүүдөр үтүрдүт тере наа улахан бахагарын күрүүдөн кена биге отделение бут антибиотиктерге алымтыта сок селлиги эмтирген аллах мандык селлиги эмтирге саңа эм том туттулар онна атын саңа аныгылы немалар туттабыт ол курдук нычалы таха высокотехнологический методтар туттабыт биге отделение бутлар ырхак ортотунан алтта ый курдук эмтенер үчөйдүк эмин истагына көтүппекке үчөйдүк кахаллан эмтенагына кини сүз бырхын үтөрөн таксан сөп бу бияха сытар кемдергер бииги кинлери маны кетен көрүбүт ол курдук элбак хайсхалак кетебилге жаллар невропатолог нарколог тух психолог ин курдук специалисттер баалар ырыхак үстөтү эмтемитин кендиттен хирург кетен көрөр бииги хирургдар кытта ыкса ситимняхты көлөлүйбүт бииги отделение үтселлигинен бастыгы сырытынан ылжыбыт жөн эмтирген аллах сүйүс койкалах ырхак ортотунан үстөтү эмтенер жон саныырынан селлигинен олок учурогор төбеспит жанар ыалжар курдук саныылар ол эрен селлигинен кухагын сулобияга олорор мөлтөктүк ахыр ыарахан уляга сылжар чөл олого тутуспат ханнык багарар кихи ылжан сөп саңа сагаламыт селлик биллибет ол ихин хас бийди кихи сылайы флюорография ыхтах селлиги төхөнөн эрде булаллар очунан түргени кемтенилер Селлик проблемата билген дагы бир республика бытыгар бир улхан проблема булар. Олдор селлигинен ажалдара бүкенеги сылдарга, урку сылдарга колото хатеңнеде ха бадан ачан турар. Булрыңы сылла сыл түмүгүнен биге республика бытыгар 39 ого ыжыбы того чок кылылды бита. Ол колбара урку сылдарга теңнеде ха урут биги сүз сүрбе, сүз эттүүн огону чок кылар эти бит ыжыбы тогону. Билген булдан да, конечно, бадан Ачан турар дисы парабыт. Ол гынан баран Россия данный дәрі тәңгәді хәм бігігі показателер бүдісі дәрі үрдіктер. Оның бігігі тұн үлі бүд, сыл бүд, сұрық бүдісі дәрі ұлақан, онына әлбәқ үлі бігін үсікі тәр. Бігі республика бүдігар бұ үнпіцы кейінігер оғы балығыта бар. Бұ балығыға бігігі ағуған бес койкалақ бүд. Мәнна хәлігіне нәжібіт оғы келін әмтенер. Әмтенер кемігер оғы бігігі ұсқылытыдан қалбыдығыр өренерігер бір ұсловені метері ебіт. Ол күрдік оғылар бігіға 1-й класстан 11-й класс күділі балығыға ғытын әмтенер кемнерігер Оскулага ми үйренелер. Учукталар келен үйретелер ошкульный программанан. Оның үші десат хастақ оғылырғы анал специалистеріме оғылырғы төлелелер. Ондан оғы қайдақ бұл селдегені нәйжібітін бігі бұхары бұдай ден болдағына, ден бұпырыс бар болдағына оғылыр
анбастан манту пробатын лалар. Бу санитарные правила бар российской, он на прикастер баллар. Бу ол черчетнен касылайы бир сахан толбы того, он ағыз сахагардылы сылгы бирде бэхэт манту пробатын барықтах. Манту проба түмігінен болдағына беге оғылыры таланылабыд. Бұғы селегінен өзден сөптеуіқ риск группа риска кейлерден. Бұл болдағына оғылыр мантулыра ұлаппыт оғылыр. Амбастан ұлаппыт оғылыр. Онына ұрыққы кәмінерге тәңнәді қамандуыда 6 мм-тан үрдәбіт оғылыр. Онына гиперергическе пробалақ оғылыр. Бәхәт туб диспансеры кәлін обследование баралылар. Ол барбыттарын кәнеде бұғары бұт, үйінші бұтту, өбетер бұ инфекцияның сұтылы бұтту дейін. Ондан ұладың әрер оғылар подростықтар, әмен сылғы кеті обследование баралылар, әбәхәт туберкулезге сыл бастықын ғарығар кенлер манту пробатын баралылар, ондан сылғы кесен әрегер флюорографияны ағылылар. Ондан әмеде үйінші бұт оғы, сұсты бұт оғы бұғарылылар, ондан дәлші білі әмденер. Сәлігінен ұлжыбыт оғыны бүйегі кеймет ехінен балыға керен ұғамыт әмдейбет. Оғылар үксін сысталлара дейін ұлаған жонтан сысталлар. Бүйегі кетен көрір бүтінен ағығын төт бірігін оғы сыстыда емені төріппіттіреттен болар. Чуғас едәрі ағылара, елі чуғас аймақтары ғажар болағына оғы түргенік қыстар сәлігінен. Онына сәлік ұрдық ғаңы төрәбіт оғыларғы сәріқтеғ. Кендер бұл ана сәлігінен түргенік сұстылар. Кендерге сәлігінен сұғыннақтарына қанырғыр өен түргенік тарғанар қанырының. Онына мейі сәліге болуқтарын сөп. Чоғына біле менингиттен самай ұраған форманын оғылы жән сөп. Олен күрі күхіл оғылақ жон, онына саңы түрәбіт оғы ұрындымдың дақар кемегер, оғы аймақтара, чоғыс жонныро бары сибейхей флюорографиялақ болуқтақтыр. Бұл бұл ғабыдығыр келбейді оға барды түйренері дақысыр. Бұл бұлланы әмді әхіммет федеральный клинический рекомендацияның әмді бет. Онтып бұл ғана 6-тан 12 ғыдылы оған әмді бет. Барда стандартный режимдарынан, онына арас неманы бардың тұтты бұд. Бұл бұл ғабыдығыр оғыны фтизиатр әрі біра сәмтейір бол батақ. Оғыны бұл тұқ бар органларын бардың көрі бұд, организмын бүтінің өмті бұд. Бұл педиатр біра сөйлердер, пульмонолог бар, тез біра сөйлердер, невропатолог біра сөйлердер, физиотерапевт біра сөйлердер. Бұл тұқ бар сапутстуші ғырытын әме бардың әмтен. Оғыны бүтінгі төрден тағарып болғы еттен. В гостях начальник информационно-консультационного отдела компании «Сахамедстрах» Таисия Николаевна Евдокимова. Добрый день, Таисия Николаевна. Добрый день. А вот в прошлом году у нас вроде как со стороны Министерства здравоохранения диспансеризацию вроде как отменили. А в этом году опять ввели. Или это еще не введено? Если введено, то какие будут изменения в 2018 году? Раньше люди сдавали общий анализ крови, общий анализ мочей, биохимию, УЗИ органов брюшной полости и малого таза. То эти исследования исключили из этого списка исследований, но имеются ряд исследований, которые поменялись в частоте проведения. Если ЭКГ раньше проводили всем, которые подходили на диспансеризацию, то начиная с этого года он проводится мужчинам старше 35 лет, а женщинам старше 45 лет. В конце 2017 года Министерство здравоохранения России утвердило новый порядок проведения диспансеризации взрослого населения. Гражданам старше 60 лет будут проверять состояние глазного дна. Для мужчин 45 лет и 51 года будет определение с простат специфического антигена в крови.
Раз в два года россияне с 49 лет до 73-летнего возраста должны будут сдавать анализы на биомаркеры рака прямой кишки. В 2018 году на диспансеризацию идут те граждане, которым в этом году исполняется количество лет, кратное 3. Например, 1958 и 1973 годы рождения. Отправляясь на диспансеризацию, возьмите с собой паспорт и полис ОМС, а также при наличии заключение осмотра врачей-специалистов и результаты медицинских исследований, проведенных за последние 12 месяцев. По всем интересующим вопросам обращайтесь в контакт-центр здравоохранения Якутии на номер 8 800 100 ровно 1403. Звонок бесплатный. Но так же, как и в прошлом году, диспансеризация проводится для выявления на ранней стадии хронических неинфекционных заболеваний, онкологических заболеваний, и чтобы человек дальше наблюдался у своего врача. Если при проведении первого этапа у пациента находят какие-то проблемы, то его направляют на следующий этап, чтобы дальше наблюдался и долгое время оставался трудоспособным, здоровым, проводятся эти мероприятия. Для того, чтобы предупредить рак молочной железы женщине, какие предусмотрены программы диспансеризации? Женщинам старше 59 лет до 69 лет. По ряду исследований именно этот возраст для женщин является опасным для возникновения рака молочной железы. 59 старше и до 69 лет. Один раз два года. Но если по какой-то причине человек не прошел диспансеризацию в этом году, да, то он может пройти в следующем году профилактический медицинский осмотр, также по полису ОМС. Он проводится один раз в два года. По диспансеризации есть страховой поверенный? У нас по компании 70 страховых представителей второго уровня. И в среднем на одного страхового представителя прикреплено 11 800 человек. И по результатам прохождения диспансеризации гражданину прикрепляется группа здоровья. У нас есть три группы здоровья. Первая группа здоровья – это практически здоровые граждане. Вторая группа – это граждане, у которых имеется риск возникновения какого-то неинфекционного хронического заболевания. Тогда его направляют на следующий этап для дообследования. И третья группа – это граждане, у которых имеется уже хроническое заболевание, но для дальнейшего диспансерного наблюдения и проведения специализированной медицинской помощи, в том числе высокотехнологичной медицинской помощи, его берут на диспансерный учет. Таисия Николаевна, а от чего зависит успех проведения этой программы, программы всеобщей диспансеризации? Для чего нужна эта программа? Ну, прохождение диспансеризации – это дело добровольное, да? Но необходимо напомнить гражданам, чтобы они заботились о своем здоровье, узнали о состоянии своего здоровья сегодня и дальше наблюдались у врача, если есть какие-то изменения, да? Нужно еще понимание со стороны работодателей, и чтобы они отпускали своих работников на прохождение этой профилактической процедуры. И, пользуясь моментом, я бы призвала своих застрахованных, чтобы они позаботились о своем здоровье и своевременно прошли профилактические мероприятия. Или это диспансеризация, или это профилактический осмотр. Анабыр улугугар медицинский слуспа кулун тутарманнеги күнүттен тыгынча 934 сыллахтан терилибите. Вастаке фельдшер брат Гаврил Данилович Слепцов салайбыта. Улус кинигер сасклаха кетынча 10 сыллаха хүрбе үз койкала икетестер саңа балыха үләгі кетбите. Котулуска земский доктор, жилье, дорожная карта ден программаларынан анал специалистер үләлей келелер. Особенностью работы в условиях Анабарского района является
удаленность района от центра Якутии, от столицы, от основных лечебно-профилактических учреждений республики, что накладывает определенный отпечаток на нашу работу. Укомплектованность врачебным персоналом составляет около 70%. Присутствуют у нас все основные специалисты. Это хирург, анестезиолог, терапевты, педиатр, стоматолог. Проводятся рентгены, УЗИ диагностика. Но все же мы ощущаем необходимость пополнения молодыми кадрами. Поэтому хотелось пригласить молодых выпускников для работы в Анабарском районе. Улус кин балыгатыгар икки сылаагыта саха фармация аптеката ахыллан үлелир. Эм тобөттүнөн качылы бар. Олохтоктор ханны кемке надияларын тутатына сака соңоран кылгас кемихигер ылаллар. 2011 сылтан улус ийгер селли кыры утары ден программалынан профилактика үлетин күске ыталлар. Эби ахылыкка эмке томко үпкөрөллөр. Сайын ахсын оголору Жокускайдагы селли кутары санаторийга ыйтан доробияларын тупсаран бөгөргөтөллөр. Бекендеги кылларга биха төркүлөс сух. Ол сами үчөй показатель. Оголар ва жевдактар өтөй сыл болла. Бұдыр сұттыр жевдактар өтөй сыл болла. Олақан жанларды бейділен кейесін көстер болла. Ол ыспышқы бұсадулы. Бұды бейділен келен кейе көстен келені хер. Ол ғынан бірін бейеқа массава ыспышқы ұрыта хуақ. Хамы үчөй показатель бұд ұлысқа дағаны, орионға дағаны, оғой жағына, оны бұдыр сұттыр жағынары суақ. Әмінен тұмынан қатчылы бұд толару. Ырыхта бары автодан ябаран келелдер. Мен бу профилактиканы хит истим диен, мен бу дезинфекциянын оголору имени Димитриева туакка санаторийге ыктабыт куаракка. Хылга тутту, уанагысты, уанну ога хин мен бары дорулу турсан эмтенен келелдер. Уанна буларны бекинине дополнительное питание лактары, усумнун өрүн кайылар. Уланнар кендер бу дорулу көнөрөлдөргө. Үрдө улаккан сүнкөн күс болду. Мен өлөтөм бесле хеттапын эки сестре, би санитарка, уанна бир рабочий. Бегде вона поликлиническое обслуживание, поликлиника говорит, утар бакпут, мы его видим нахпут на МПСФ-33А, утаным петене хепит. Олохто Хадир Ичат уйренен келен дойдуларгар үлелилер. Ол курдуг Екатерина Борисова, Жокускайдағы медицинский колледжи цитейлактик бетерен хирургия салатыгар операцияға сестерелир. Ам бастамын бетерен келер бер стоматолог кестеретінен лэвдімсе. Антон Блигин, килле видим, он то уже был бачанга дир операционный хистренен манна, улели хиджав хирургия. А то мы манна волам, мы меха варта чугас, то один жену варта манна валлар, бем тюет ого ие тебин. Олин оларм, а то манна скола юринелле, дисака делле дир кудук. Чуй, меха манна чуй. То джигина баллы бит ине петтерне петтер эрэри тэхин бир ырахаттар баалар буллайди тэхин аңгора хатыллар операцияда калада кайда коңгороо күнгө коңгороо диби иге кылып рахты операция болар эмне кайда когда как би жине экстренный болох бити олин экстренный дары бартынала бут уран каяга барында же операциялар коңгороо бут он то плановый дремье баллар травматология түттен он бие ханараттан кораттан травматолог брас ананан келер ба сложный ырхан операцияларга он жомбудун аразы ба эдде ийин бар жондор бартын муннен бара мана плановый операциялар оңоштубут бул курдук үрүн халаттагы эмчиттерге сыралаак үлөлөргө иннекетин ситийлери багарабыт күндүк өрөөчүлөр манан биги бири биттүмүктөнөр баалыста эхиги ыйытыылаак туугара санаалаак буллакытына бу экраңы көстөр электронный адреска баалыста ыытың бээгыт көтүппүт бириилергитин ютубка уонна нвк онлайн кирен көрүүкутун сөп этеңер ылжың чаген болуң